lembi, ina beri tanto mala. Datar o teraken, opama tiboron, datar o tarembebak. Genatang ko rood, aya ko pemandodan, si dogelen a mabesa. Pepemola sa delok, o mana kasarapaan, na sirongan a pipino. Igira raraotan, marata o lete, ina korang o kinilawa, a kamaroromi sangibaw. Genatang ko rood, aya ko pemandodan, si dogelen a mabesa. Gotared so minga, miyapotol so dolog, kaoontodan iyan. Minitalang so kaleb, karerendeen iyan. Miyalebo so ate, papimbiletowan iyan. Piyamagagawiran, dokatontoyo lekes, aya miyakaago. Dogelen a mabeso, sabap ko mala a taw, o ka aya kiran bo mala, isa ka torogenan. Ino di pakaranon, pepegenaan iyan ko bibir o malong iyan. Di niyan on ketago, keporipisiran on, na minipalantig iyan ko rowasa o bintana. Miyakatana, miyaron o talawig, ron o tamberongberong, na pikodongan iyan on. Sii niyan a tiyonan, miyarop tabeng, mimbeto a kawali, piyangangatengan on, karabong iyan i bel, na gomambo ka pantagi, kesember so otarang, sii pepekaago sa inged sa benderang, aya kabebelingan, solotan sa ilaw, milok sa mangodam, sabap ko di ketembo, pekapatay sa tandek, so gayod o tampi iyan. Genatang ko rood, aya ko pemandodan, si solotan sa ilaw. Gendi-gendingan iyan, aya balo so gending, mangarag salamin, pamagetarap kano, kataya si ilaw, pagolog sa sinipit, sa lomakay magetar, rek iyan so gigendar. Ino di pakaranon, so kiyan negero, irag batagi giraw, goda na makapandeging, ina iyan a bai, ama akan a dato, aleba kong kainang, makandi da marako, kabengka oto da maneg, o niya gending oto, mangarag salamin, na pamagetarap kano, sa lomakay magetar, rek iyan so gegender, dayade, dayade. Aleba kong kainang, panasi iya kong ka, na ino di pakaranon, goda na makapandeging, ina iyan a bai, ay dewi karitang ko, miyakowa katilak, kinowa katibelek, kamariga pan so lopang, da pan toya otan, na pasing kapengembelo. Ino di pakaranon, goda na makapandeging, si ama iyan a dato, ina iyan a bai, dingka-dingka rakan de, na ikaritang ko anan. Ati iyan di manayang, pelolobaan iyan, ikapataleb iyan, rimbeng a olo niyan. Onga si karitan, panesaan ko seka, na gowi kan panesi, taman sa papatayan, beden a kiyataboan, na kapanggelasogen, manga ala ko koto, na malimeg sa kolisan. Genatang ko rood, aya ko pemandodan, si rage batagi giraw, Pepekapoon sa ig, di malilangan a mosid, tamang ko komorisek sa loo ko towa lalan. Gomikokolaw a di, golang kapkomaginged, na gowalaw a sebe, ati ama iyan a dato, inalaw a sambila, ati ina iyan a bai. Aya kandeding iran, ay dawi karitang ko, na ino kanan a pesiged, ba kaliyo bedatang, ba miyada so adat, sa gebeyo 1000, a beyo 500, rapego sa lakesan. Ino di pakaranon, bo di na makapendeging, sirag ba tagigiraw. Ina aken a bai, ama aken a dato, na o ba niyo tangkapen, ba ino ko pesiged, ba miyada so adat, sa gebeyo 1000, rapego 500, dayadi, dayadi. Aya mataan benar, kapakasiged ako sa rata a ginawa ko. Bedem besemialapis, minipagtarakan, arege limalad, so manga lipistik, pemakadawatang ko sa bela a nginiyakan. Pekitotokawan ko, di logi so pemasa a kakasosokodan ako. Miyamedek ako pen, manga isa ka gentang, liniseg mareges. Misenay ako ina, mipelagid o tair, ka aya ko den a pitengkam. O anak a di ginon, na di den a makapagoyag, ka aya niyan ipatay. Mingipen ako ina, siya sa adilata, ino di pakaranon, ganatang ko roo den, ka aya ko pemandodan, solotan sa ilaw, ana diribiriyan, biribir di katongkas, igira sa darepang, mipepemagalang, a kadilaila di lotang, karaba ina talaw, garan a talibonong. Ino di pakaranon, makaisa mirarik ko masambolawan lagi, makapemaganona a so masambolawan lagi. Ganatang ko roo den, aya pakaranon, na matanog so lagete, iya di so labeton iyan, malambet so palante, iga di so pangalo iyan.